Dèní yachv̀ng kaq Gvray mòngkà taq kèní rá shvlv́m rvt nø, tì shvlv́m rvt nø, Gvray kaq svng gà oqà wvnge. Mòngkà ó, shvngwà mvshø̀n zv̀ng kaq tø̀làng zàywà taq gø nø màí mvkún bǿshà gø tiqdvchá shvngbe shø̀nlv́m wàì, ayv́ng kèní Gvrayí ngà svng tvrà èshvrvt nø, ngà nø màsvreng wa nø shvngbe ó rvwà shø̀nlv́m wàì. Gvrayí ngà svng tvrà èshvrvt nø, ngà nø màsvreng. Gvrayí ngà svng dèban rvt nø, ngà nø zǿmbàn we rønlv́m v̄le. Gvrayí ngà svng dèban rvt nø, ngà nø zǿmbàn we rønlv́m v̄le. Ngà nø ang vdòng taq jòr we angcè tiq gǿ ngàe. Amen. Vchøni ngà nvnggø mí shø̀n dø tiqchá nøngmaq dòng taq bø̀n ràe wa dø tiqchá ní, gǿrv̀m dòng taq Gvray mòngzø̀l nvng tiqdá. Dèní mòngkà ó taq, shini mvpàngì dvgvp ó mòngkà yalòng kaq svng júrøt nø, tvlē lv́m tì tiqlv́m lùmyønge gǿrv̀m gø dè nøt mvcø̀n dòng taq júrøt shìlv́m wàí ó. Hv́ng tvng we Gvray nà kaq svng oqà dèní nà mòngkà taq kèní nø cèlì nònggùn lushìlv́m, kùngà lushìlv́m rvtnø, dèkø̀m dènǿng bǿshà rvtnø, oqà wa íe. Pè Gvray svng ngà nø cèí kayv́ng dì nø kapv̀n bv̀nlì taq dvzaqshàì we ínìgø, Gvray nà nø angchǿni nøngmaq nvng taq wa èyal we nvng, nøngmaq kaq svng roqè rìmshà nø chut èchv́ngshà we vdòng taq dí lú nì wá lú nì rvtnø pè Gvray svng e dèní rá nà mv́rdv̀ng dòng taq dèkø̀m shvngǿmshì lún ráshà rvtnø, nà kaq svng oqà íe. Pè Gvray svng e nà jejú nø nøngmaq vdòng taq lupǿnge waì nø nvcèrì vchv́ngshàì pè Gvray svng a. Dèní rá nø nvcèrì mòngkà taq kèní gø gǿrv̀m kaq svng zv́n dvtut Gvray nàí shèngøt dètú daqshà. Gvray é nà mòngkà taq angchǿni rip sháshàì we nvcèrì ílv́m rvtnø dèbvng daqshà pè Gvray svng a oqà íe. Mò rvtø̀ pàng yv́ng kèní lelv̀ng dø̀m høq gø Gvray nàí tvrà shvlv́m rvtnø júrà røt límshàì dvgvp mòngkà angkàng pè Yesu Kristu nà bø̀ng kèní røtshàì we dvlá í dá. Amen. Dèní nøngmaq shvngbeí gàlì we mvtǿ mv̀nggá rì zà v̄le o. Nøngmaqí vchaknge wa nø lá nìnø nøngmaqí lá nì dø tiqdvchá, werì kaq svng pursue wae o, werì mèpvng kaq svng nøngmaq zà nì we rvtø̀ zà v̄le. Tiqmaq dvpvt nø education. Vsvng tiqmaq dvpvt nø vdá mvgàm we vsvng bø̀nlv́m. Vrá nø tiqmaq dvpvt nø angcè angcè dáì dvpvt nø vdè cèrì o shvlá vtv̀ng ílv́m. Nøngmaqí gvzà dvdvm rì v̄le. Iwe nøngmaqí vchaknge wa nø dvdvm rì nø Gvray nø taq, Gvray dòng taq, Gvray ang nøt dòng taq nø second, third, nvmbat ni, nvmbat shø̀m wa í we svng angkaq kaq yv́ng lúnshì. Mòngkà tiqciq rø mvyǿng we nø, Goloshi kàru tiqtut 18 yv́ng rø mvyǿnge, 18, tiqtut 18 ciq o. Pv̀n vrv̀m taq ang nø mètiq laqí lòng dø, ang nø ang góng í we shvngø̀mré vgo gø í nø, angké dvbúng pè gø í nø shìrì kèní gvl daqà we vlat pè íe. Gvray dèní ègv́làì we, nøngmaq dvpvt ègv́làì we, nøngmaq dvpvt vchaknge wa nø o, Gvrayí nøngmaq svng vzv̀ng wa dvzv́r mvyǿ we bv̀nlì dang svmaqcè rashì yínge. Tolang shvngø̀m dø tiqchá nøngmaqí tolang vchaknge wa nø vsvng kuí dvdvm rì í we Gvray dòng taq nø nvmbat ni shø̀m bì wa í wa nø kaq svng yv́ng lúnshì. Wervtnø inìnø dèní Gvray nøngmaq kaq svng vzv̀ng wa dvzv́r mvyǿ rì kaq svng nøngmaqí mvwàì dvgvp angchǿni nøngmaq lvpat taq beq paqnì paqsóng o beqbeq wa bønshàò wa nø kaq svng yv́ng lúnshì. Wervtnø nv̀mlat tiqciq taq, nøngmaqí mòngkà tiqciq rølv́m wàì o. Ayv́ng slide show yv́ng shvngbe nøngmaqí Mati kàru Chø̀mtut 33 kaq svng nøngmaq shvngbe shàìe, yalòng kaq svng shvngbe rò wa shà dvgǿng shàì nø røì o. Nà ngàí nø ang móngdàn nvng ang døngman lòng svng zìgá nìlv́m wekvt yalv́m shvngbe namaq svng yalv́m mvnge. Alòng jø̀mciq yv́ng yà ngì dvgvp døngman lòng, ang móngdàn nvng ang døngman lòng svng vzv̀ng èlánøng we. Gvrayí nøngmaq kaq svng first priority. Gvrayí nøngmaq kaq svng angí nv̀mlat yv́ng wá dèzá rì we. Bv̀nlì nø nøngmaqí ang móngdàn nvng døngman lòng svng lálv́m lòng íe wa lòng kaq svng vzv̀ng wa nø Gvrayí, Gvray mòngkà taq nøngmaq kaq svng taq nø Gvray ang móngdàn nvng døngman lòng wa we nø kapà íe, nøngmaqí kadø welòng kaq svng kadø láì. Welòng lvjø̀m nø nøngmaqí nv̀mlat shvrà Gvray kaq svng angchǿngni zílv́m rvtnø nøngmaqò bv̀nlì rì taq mø̀í kèní nø nøngmaqí dvdá mì we, kapà dvdá mì íe, tolangí gø cv̀mré cèrì gø shvgùn taq bí brain nøngmaqí gomvcì dvdá mì we taq kapà dvdá mì íe, nøngmaqí wáì we taq kapà wáì íe, nøngmaqí shø̀ mì we taq kapà shø̀ mì íe. Nøngmaqí wáì we shø̀ mì we yarì nø angchǿngni Gvrayò nøt nvng Gvrayò righteousness døngman lòng nvng vbóng èma wa lòng kaq svng nøngmaqí rvchø̀ dv̀m dvdvm nø nøngmaqí dvtvp ràe wa lòng kaq svng yv̀ng lúnshì. Wervtnø døngman lòng nvng ang móngdàn nvng døngman lòng vzv̀ng nøngmaqí lá rà we svng yv̀ng lúnshì. Wekvt nøngmaq vdòng taq Gvrayí mètiq taq ó vbá we Mati kàru taq mvme lòng yv̀ng lúnshì. Iwe dèní ó ní shø̀m lòng wa rashìlv́m rvtnø dvgøng shø̀m dvngà Gvrayí vrá tiqkvt mètiq taq nøngmaq Gvrayí vchvk nge wa nø dvduq nò lòng nø kapà mì ma wa nø mèpvng Mati kàru 22, 36 yv́ng kè, 22 tut 36, 38 kaq svng nøngmaqí tiqdø ra vyv́ng kèní rø̀lv́m wae, o shvngbe svmí lòng tiqlv́m maqì nø shvla ma mvyv́ngshì nà e svng maqí. Okay. Lónì nø rò wa tiqdø rì o. Svra pèá, dvrá lòng taq rì rì we, vkvt nø vsvng sì ma, vdòng vl we. Àngí nø nà nø nà tiqdø shvngbe gø, nà dvng nø shvngbe gø, nà shá nø dvng nø shvngbe gø, vkvt nà Gvray kaq shóngshì ràe wa shì yà. Wekà nø rìngtaq we nvng shvngbe nvng tiq í we vkvt svng íe. Yalòng jø̀mciq taq gø nøngmaq kàngpè Yesuí dvkv́mkà nøngmaq kaq svng shvngøt we kà nø ang kaq svng ang chø̀mí nøngmaq nøt mvcø̀n í dv́ngte shvngbe nøngmaq waq laqyà shvngbe í dv́ngte shvngbeí ang kaq svng shònglv́m lòng kaq svng shvngøt dvtø̄ we tiq lòng íe. Yalòng nø ring vtvng nvng pǿng yv̀ngø yv̀ngø dvgvp mvdv̀m shvngbe mvdv̀m tiq íe wa. Shvngbe mvdv̀m Gvrayí gà lò we mètiq taq yalòng nø ring vtvng lòng íe wa. Gvray shvngøt we. Pàwálv́m má wà nìnø Gvray nø mvna lò we genius angcèrì kaq svng, angcèrì ang kaq svng o mvshúngshì long we, ang kaq svng mvcv̀n long we, ang taq kèní dvgá gǿ svng, dvgá rì svng nøt vyø̄shì vm we svng gvzá Gvray nø nvrùm dvbúmshì we Gvray íe wa. God is also genius God wa. God is loving God. Gvray nø shóngnøt dv̀nzø̀m pè íe wa. Inìgø ang nø kadìe shǿm we nøt a we Gvray íe. Pàwálv́m shǿm we ma wani Gvray nø nøngmaq kaq svng vmv́nshaq í we Gvray ang angcè íshà rvtnø ang kaq svng vpèá wa nøngmaqí mvgōì we, ang kaq svng mvsháì kvt nø ang Shø̀me wa nòngkà svng yv́ng mvnshì. Dvrá dvshat vbì tut kèní, ngàí svng yv́ng rø mvyǿnge, vlv́m nø màbá o, mòngkà, vbá rì nø, dvrá dvshat. တရားဟောရာကျမ်း အခန်းကြီး 4 svng rø lv́m wa í. 15 taq kèní rø mvyǿnge. 15 ciq yv́ng kèní rø mvyǿnge. Dvrá dvshat, တရားဟောရာကျမ်း အခန်းကြီး 4 အငယ် 15. Wervtnø namaq nøt shèriqshìnøng nø shvlá dv̀ng wa nà yáshìnøng. Horeb shìgùng yv́ngø svmi vdòng kèní Yehowa nø angmaq svng kà shø̀n daqì taq namaqí pà mø̀rshv̀m gø mèyv̀ngyv̀ngnøng lòng nø laqyà mvgá mí namaq gèyaqshìnøng weí namaq vdè dvpvt pvràhang tiq pv̀npv̀n dø lvngàré svmaré mø̀rshv̀m mø̀íni rvgaq tø̀m taq vl we vsha nìnà tiq pv̀npv̀n, mø̀íni muqlàng ram vlang we calóng cacø̀n tiq pv̀npv̀n, mø̀íni rvgaq pv̀n pv́ngtø̀m ùm we tiq pv̀npv̀n nvng tì vdòng taq vl we nga tiq pv̀npv̀n mø̀rshv̀m dø gø hang namaq mvrøpshìlv́m dvpvt íe. Gvray nø kàgvp angní bv̀n taq Gvray nø mvyv́ngshì, mø̀í mà, Gvray nø mvyv́ngshì dø dvtanshì we Gvray í yàng. Iwe Gvray í yalòng kaq svng ang nø mvyv́ngshì dø dvtanshì we Gvray í rvtnø vsvng rì nø yv́ngshì lòng kaq svng nøt tøq we svng Gvray shaò. Wervtnø angí angcèrì kaq svng yv́ngshì we, angí pv́nmv́n bá we, mvyv́ngshì dø dvtanshì we Gvray angí pv́nmv́n bá we, yurgaq tø̀m taq yv́ngshì rì kaq svng Gvray dø dvdut nø noqngø̀mlv́m rvtnø angmaqí Gvrayí angmaq kaq svng laq mvnoqò wa nø angmaq kaq svng dvka mò we kaq íe. Dèní nøngmaq gø té nøt tøq ì we nø kagǿ yv́ng svng nøt tøq íe. Yv́ngshì kaq svng nøt tøq íe nv̀mchv̀ng. Nøngmaq dèní pø̀shí pø̀mèrì nøngmaq nèí yà nìe. Werì kaq svng nøngmaq nøt tøq íe. Vrá nø nøngmaqí yà mì we shòlaq shòtvng rì dvpvt nø ရုပ်ရှင်မင်းသား မင်းသမီး yv́ngshì mí mà. Nøngmaqí yà mì we angpv̀npv̀n, nøngmaqí shò mì we angpv̀npv̀n gvzà v̄le. Yarì kaq svng Gvrayí nøngmaq kaq svng dvkv́me. Yv́ngshì we yarì kaq svng ang mvdv̀m téwa mvshóngshì nvng. Vrá nø angmaq kaq svng mvnoqlv́m pvràhang dø dvdut nø, Gvray dø dvdut nø pvràhang mvrøplv́m rvtnø Gvrayí nøngmaq kaq svng dèní gø dvkv́m mvyǿ we. Dèní nøngmaq yv́ngshì we í dv́ngte kaq svng nøngmaqí té nø téwa cv̀n lú ngì dvgvp Gvray nø shǿm we Gvray nø zà nøngmaq kaq svng o nøt zàe wa lòng kaq svng mòngkà taq yv́ng mòngshìe. Wervtnø dèní nv̀m Gvrayí mètiq taq nøngmaq dvpvt ègálàì we nø mvyv́ngshì we ang nøngmaqí mvyà mì, mvyà mì. Inìgø Gvray nø ang jǿngni cúnshì we Gvray í lòng kaq svng nøngmaq nøt mvcø̀n shvngbeí shá lún nø ang kaq svng shònglv́m rvtnø nøngmaq kaq svng dèní ang mòngkà taq mètiq taq nøngmaq kaq svng shá dvzv́re shvngøtne wa lòng kaq svng yv́ng mòngshì. Vrá nø zv̀n dvtut èyà ngò dvgvp tolvng rø bǿshà Mati yalòng lv̀ngpv̄ng yv́ng èrø dvgvp yv́ngshì we nønvng nvchvng svng èshóngshì wa nø zv̀n dvtut nøngmaqí dvtú we svng yv́ng mòngshì. Èyà mòngkà taq o èrø dvgvp Gvrayí nøngmaq kaq svng judge wa we o dvrá kadø sóngpyat we nø nøngmaqí vsvng kaq svng kadø vtoq vtì nø nøngmaqí vsvng kaq svng kadø o cetcá nì we mvdv̀m taq Gvray nø angchǿngni nøngmaq kaq svng vrá nø dvrá sóngpyat we vle wa lòng kaq svng zà yv́ng mòngshì. Wervtnø Mati kàru 5 tut o 23 taq, 23 kèní 24, ayv́ng vnà ye zv̀n dvtut røì. 22 wa gashaq íe, íwe 23 kèní íe. Yalòng gø zv̀n dvtut rø lv́m màí o. Shvngbe rò wa røì. Wedø í rvt nø shvrúng yà lv́m svng nàò shvrúng kà nàí èlv́m màí. Mvnvm vchvng tiq gǿí nà svng shvràlv́m laq we èdǿmshì long nìnø. Nàò shvrúng kà nø shvrúng rà shvnvng èlà daqì èdi yv̀ng nø mvnvm gǿ nà shìni shèlv́mshì yv̀ng. Wedv́ng wa nàò shvrúng kà nø shvrúng. Ayv́ng yv́ngshì we nø nøngmaqí Gvray kaq svng shvrúng gø̀mpaq lv́ng a lì ke. Kagvp vlí taq nø vsvng rì Gvray mv́rdv̀ng taq dìrà ke angmaqí vyv̀ngcè. O, angpv̀npv̀n, cacè angpv̀npv̀n shvlá vtv̀ng we yv́ng kaq svng shvrúng yv̀ngà. Iwe dèni nøngmaqí vzv̀ng shvrúng yv̀ngà dø nøngmaqí màshvrúngì. Yesu Kristu chø̀n kèní. Iwe nøngmaq dèni shvrúngì we nø kapà íe. Nøngmaqí Gvray kaq svng noq ngø̀ mì we shvrúng rà. Nøngmaqí Gvray kaq svng shvgùn ì we, nøngmaq nvng gø mì shvrúngì we, chimwan chìnshit. Yarì nø nøngmaqí dèni Gvray kaq svng shvrúngì we, shvrúng gø̀mpaq íe. Iwe dèni Gvray nøngmaq kaq svng kadø èyà mì ma wà nìnø, nøngmaqí yarì kaq svng lv́ng a nì dvgvp, shvrúng a nì dvgvp we. Nvnvm nvchvng tiq gǿgǿí nà kaq svng mvrà shvràlv́m dø vl we svng nà èdǿmshì í nìnø. အကယ်၍ သူတစ်ပါးကို ထိမိ၍ လဲစရာအကြောင်း သင့်ကို ဖြစ်စေခဲ့တယ်ဆိုရင် ဝိုင်အို ဝေဂုယင်း èdì yv̀ng. Gønpaq òng shini mèshvrúng nìí wa shvrúng gønpaq òng shini ègà lò dá ngí. Nvnvm nvchvng gø yv̀ng svng èdì yv̀ng nø ang nvng shèrv́mshì yv̀ng. Wekvt èlv́ng a nò shvrúng gønpaq òng ngà yv́ng svng èlv́ng a nò ngàí vtō. Wervtnø dèni nøngmaqí shvrúngì we í dv́ngte nø nøngmaqí nøngmaq vnvm vchvngrì kaq svng kadø cetsa nì we svng Gvray gvzá yv̀nge wa nò kaq svng nøngmaqí yv̀ng mø̀nshì. Wervtnø nøngmaq dèni tiq gǿgǿ svng nøngmaqí mvrà lashvrì nìnø mø̀í kèní nø tiq gǿgǿí nøngmaq kaq svng o la vchvpna lv́m nø vchvplv́m la vl nìnø nøngmaq gǿ nìgǿ rv̀m vzv̀ng shvrv́m shvrashì ràe. Shvngø̀mré dòng taq gø nøngmaq tiq nøt mvwáshà kèní nø yayv́ngø nøngmaq tiq gǿ nø tiq gǿ vzerkéì nø nònggú yv́ngø wa tiqlv́ngcè dvhǿmshàì nø wa lvhaqshàì kèní nø Gvrayí dèni werì shini mèwà nìní zv̀ngzv̀ng nøngmaq gǿ rv̀m shèrv́mshì nø shèrashì wa lòng kaq svng Gvray shvngø̀mré. Wervtnø yarì nø Gvrayí nøngmaq kaq svng ègálàì we mètiq taq vbàe wa lòng kaq svng yv́ng mø̀shì. Zv̀n dvtut yv̀nglv́m wàí nøngmaqò góngshà mvdv̀m gø̀nshaq nø tering we kaq svng yv̀ng mø̀shì. Nøngmaqí nøngmaq yv́ngshì we góngshà kaq svng nøngmaqí gvzà shvringshì taq o shvringì nø nøngmaqí dvcøq mìe mí mà dvcøq mìe. Iwe yalòng góngshà nø vshø̀m màshǿng í we svng Gvrayí nøngmaq kaq svng dvchá nø ayv́ngø gvzà o byo nø nvpcè ní gǿ v̄le. Ayv́ngø ní zá byocè rv́me. Iwe vsvng nø rvgaq chv̀n taq í dv́ngte Màkó lèga 8 tut 30 tut tiq taq kapà wà má wà nìnø tiqlvng rulv́m wàí o. Màkó kàru 8 tut taq 8 tut 30 tut tiq yv́ngø vsvng í nø móng døngtán shvngbe angò wá v́m lú nò nìgø ang gønshaq cv́mv̀m nìnø angí kàwà vjú lú nòe ma wae. Wenø ang nø Gvrayí nø namaq rvgaq chv̀n taq kadv́ngte ìshøt o rvgaq tv̀ng zaqshvt nàdánøng nìgø namaqò gø̀nshaq mvng kèní nø shvngmàshvng íe wvng. Gvrayí mòngkà taq shvngø dèní nvmchvng rì nøngmaq rvgaq tv̀mò nøngmaq zaqshvt rì láì nø wa dvzaqshàì kè nøngmaqò gø̀nshaq Gvrayí mètiq taq ègá láì we gø̀nshaq yalòng kaq svng mvlún bǿì kvt nø vshø̀m màshø̀m íe wa lòng kaq svng yv́ng mvnshì. Nøngmaqí góng yalòng kaq svng gvzà shvring íe í we, mèpvng slide taq yà ngì dvgvp nøngmaq gǿ rv̀m nø èyv́ng nø tolangí gvzà vnvp we nø nø lánsán we vní gǿ v̄le. Inìgø èyv́ng nø kadø íe. O mìnjìn svrngá mì. Angní góngshà nø mànvp má mì. Yalòng kaq svng yv́ng mìnjìn. Wervtnø nøngmaqò góngshàò lv̀ngdø̀m tvrà nø kàbà í má wà lòng kaq svng. Wervtnø mèpvng slide taq yà ngì dvgvp nø nøngmaq shvngbe dìlv́m nø welòng íe. Góngshàò dìlv́m tvrà nø ayv́ng gø shvngbe íe wa lòng kaq svng yv́ng mvnshì. Wervtnø nvmchvng rìé dèní nøngmaqí rvgaq tø̀m zaqshvt rì nøngmaqí rvgaq tø̀m taq lúnlv́m rì láì dvgvp nøngmaq gø̀nshaq màlúnshaq yashvra kaq svng tø bǿì nìnø vzà yòlv́m v̄le wa lòng kaq svng nøngmaqí laq døngì laq sháì. Dèní ayv́ng a lì we nvmchvng rì wa mvtaq kayv́ng màyv́ng ó a lì we nvmchvng rì gø yalòng kaq svng té nø Gvrayí nøngmaq kaq svng ègá láì we mètiq vtaq bá we kapà íe má wa lòng kaq svng té nø téwa cǿng raq laq rà lì. Vrá nø Gvrayí ka, nøngmaqò nøt mvcø̀n nø wa taqlap vháng rv̀m taq vl we, muqlàng taqlap taq vl we, dvrè, muqlàng taqlap taq vl we zaqshvt rì taq nøt nàtø̀mshì nøng wa nø Koloshi kàru 1 tut 5 ciq yv́ng kèní shvngøt we v̄le. Welòng kaq svng tv́n làngí tiqdø rò wa rølv́m we o. Wedv́ngí Mati kàru 8 tut 21 taq nø kadø wa ma wa ni, shòlaqré tiq pè nø Kàng Yesu yv́ng dì ráì. Kàng Yesu yv́ng kaq svng èzv̀ng ra e we. Inìgø angpè kaq svng shini kvmvm mò nøng wa nø ang nø shønshì. Iwe Gvrayí nà nø ngà mèpvng ècv̀n ra shìrì nø shìrì laq lvjà mò wa nø Kàngpè Yesuí shø̀n. Yalòng kèní nøngmaq kapà cv̀nshì dúnshì ma wa kèní nø ang kvt kvt nøngmaq shóngmv́mshàì we me first wa o English ku kèní nø, Gvray shóngshì lòng nø vnvm màtá mèpvng laq daqí nøngmaq shóngshàì dø zúnshàì we dvtø̀ gø gvzà v̄le. Wervtnø me first nøngmaq vzv̀ng wa nø ní zúnshàì nø nøngmaq Gvray kaq svng dvzø mì kvt nø Gvray nø welòng kaq svng mvshóngshì wa lòng kaq svng yv́ng mvnshì. Wervtnø nøngmaq í Gvray kaq svng dvzø mì we la í nìgø nøngmaq í kapv̀n baq mì wàì we la í nìgø Gvray nà èshòng we nø kapà íe wa lòng kaq svng. Tenø tewa nøngmaq í cíngrá nøngmaq nø Gvray í dèní ang mòngkà taq nøngmaq gǿ rv̀m kaq svng shvngøt dètø̀ we v̄le nø. Nv̀mchvng rì we rvt nø dèní nøngmaq dvcvpshì yà we nø yv́ngshì we nøngmaq basha góng mvdv̀m, nøngmaq góngsha mvdv̀m, nøngmaqò vdòng laqyà, nøngmaqò vdòng nøt mvcø̀n yarì kaq svng Gvray dvcvpshì lv́m nø. Tenø tewa nøngmaq kaq svng dvtø̄ we. Mati kàru 23 taq, 23 tut taq yà ngò dvgvp Farisi rìò tvrà yv́ng lúnshì. Farisi yarì nø angmaq nø we vsvng í yà ngò we mvdv̀m ram í rì taq angmaq nø dvcøtshìe. Angmaq í cà nòe we. Inìgø angmaq nø vdòng ram mø bøp nø vngà we laqyà nvng dv̀n zv̀nge. Wervtnø Wervtnø nà nø, namaq nø Parisi dø mèínøng í we. O, wenòng yv́ng kí, dèní la, mòngkà, o, hoì we, vsvng rì shvngbe, vbá íe, Gvrayí nøngmaq, angcè dèdø nì we, Gvrayí angò, dvzv́rshú íe wa nø, dèdø nì we, shvngbe gø vbá íe. Mòngkà shø̀ nì we, svra rì gø vbá íe. Nøngmaqí, dèí rí mvdá nì we, døngjá kà svng. Farisi hap yà ngà dø, la hap mì kvt kèní nø, nøngmaq nø Farisi íshà. Wa nø kà svng yv̀ng mì. Wervtnø, nøngmaq, ayv́ng nø rø mì we, mòngkà shø̀ mì we, gǿrv̀m nø, ang chǿ nì, nøngmaqò vdòng taq, nv̀mlat taq, dvcøpshì dá ngì, nøngmaqò vdòng laq yà, nøngmaqò, nøt mvcø̀n taq, nv̀mlat dvcøpshì dá ngì. Vsvng kaq svng dvcøp ràe wa rvm kaq svng. Ayv́ng nø Mati kà 23 tut yv́ng kèní zá yv́ng nønshì. Wervtnø dèní vnvm chvng rìe. Dèní nøngmaq dvcøpshì yà we nø nøngmaqò vdòng vtaq a we nøt mvcø̀n laq yà yarì mvng íe. Yarì nø Gvrayí nøngmaq dvpvt vchvk e wa nø gà lò we mètiq taq vbá rì íe wa nø kà svng. Yv̀ng laq lú nì. Welòng kà svng té nø té wa nøngmaqí cv́n laq lú nì. Nøngmaq gǿrv̀m ang chǿ nì. Gvray vdòng taq, Gvray angcè í yv́mshà wa nø nøngmaq shø̀ nì kvt kèní nø. Gvray angcè, cv̀mré rì nø tiqni nø tiqdvchá te dø wa. Gvray angcè rì nø tiqni nø tiqni. Nøngmaq vdòng taq a we, wínyìn lù, o, pvlacè. Góng nø té nø té wa. Dvcøpshì nø té ràe. Wa nvng kaq svng. Yv̀ng nønshì. Wervtnø nv̀mchv̀ng íe dèní. Ngà dè gø, yalòng kèní o, angshv́r tiqkvt, nònggùn, nòngshø̀nge, wervtnø, ayv́ng vtá bǿshà we, gǿrv̀m gø, té nø té wa, yalòng kèní, nònggùn lushì laq lú nì, dvcøpshì laq lú nì, nøngmaqí, rvgaq tø̀m taq, vchvk e wa, lá nì, nø, Gvray mòngkà taq, Yv̀ng dvgvp mèní mèshø̀m vbì taq wa íe. Iwe nøngmaqí dèní Gvray shóngv́mshì we nø kapà íe. Gvrayí mètiq taq ègá làì nø kapà íe wa lòng kaq svng. Tiqyv̀ng zø̀n tá lún bǿshà dvdì chá nì, nøngmaq gǿrv̀m gø, nøngmaq vdòng wínyìn lù dvcøpshì lú nìnø. Té nø té wa, Gvray shóngwv́mshì dø, cúnshà yv́ng kèní dvzaqshà we bv̀nlì taq gø, dvzaqshì lúnlv́m, wàì we í dv́ngte, Gvray kaq svng dvzøm we í dv́ngte taq gø, dvzømshì lúnlv́m rvtnø, Gvrayí gǿrv̀m kaq svng, jejú lè zí daq nøng.